Пандемийы аххосӕгтӕм гӕсгӕ ацы азы мӕ фарон дӕр нӕ артисттӕ сӕ курдиатӕй арӕх нӕ хъӕлдзӕг кодтой сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Цхинвалы районы культурӕйы хайад ныр цалдӕр хатты равдыста сӕ архайды фӕдыл хыгъдон концерттӕ. Ныр дӕр та Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры равдыст ӕрцыд районы культурӕйы хайады сфӕлдыстадон коллективты хыгъдон концерт. Сценӕмӕкӕсджытӕн уыд фадат, цӕмӕй саргъ кодтаиккой артистты бацӕттӕгонд программӕйӕн. Сценӕмӕкӕсджыты тыхджын къухӕмдзӕгъдмӕ гӕсгӕ бӕрӕг уыд, уыдонӕн тынг кӕй фӕцыд сӕ зӕрдӕмӕ артистты номертӕ. То, что радуга не зашла над моею над судьбой и без спроса увела прямо к счастью за собой. Куыд зонӕм, афтӕмӕй Цхинвалы районы культурӕйы хайады архайы адӕмон театр. Ацы театры артисттӕ дӕр ныр цалдӕр мӕйы сӕ спектакльтӕ ӕвдисынц республикӕйы районты. Спектакльмӕ уыцы мад ныридӕгӕн равдыстой Къостайы хъӕуы, Знауыры ӕмӕ Зары хъӕуы. Культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Гаглойты Ростикы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм ацы аз нырма ис бирӕ нывӕзтытӕ. Театры сценӕйыл артисттӕ адӕмы размӕ рахастой ӕрмӕст ирон культурӕйы хъӕзныгдзинӕдтӕ нӕ, фӕлӕ ма не фсымӕрон адӕмы национ кӕфтытӕ дӕр. Гаглойты Ростикы ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд ӕндӕр районты культурӕйы хайады бафӕнда ӕмӕ сӕ фӕхоной, уӕд сӕ программӕимӕ ацӕудзысты республикӕйы алкӕцы къуыммӕ дӕр. Джиоты Оксана, Устаты Зауыр, телекомпани «Ир» информацион рауагъд абон.